Urian itu hata, bukota maparmingguon sadarion, ima minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis. Taparade marohado pikirata martang yang nahoho mahita. Amin. Mari demahita sian buku ede nomor pitu ayat sada sahat rodi tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Martua do halak nama naon di pangujunan, aidung tau sian pangujunani, jaloon na do tupal hangoluan, na pinarbaga-bagani Tuhani, tu aka na holong roha di ibana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
matangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Nabadia doho pardosa do yang gohami. Alai diondingi hodo aka nambar hapurusan jala nama porus tuho. Alani i rohami tuho mangasahon asini roham. Sayunang tulak hami sian jolom. Akup nii lehon dihami rohana girgir tumangihon hatam. Asa huboto hami mangulahon lomoni roham. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata, sian Matius 22 ayat 37 sahat rodi 30 sia. Jadi didok Yesus ma, si haholongan mudo Tuhan debatam, sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, dohot sian nasa roham. Ido patik raya jala parjolo. Alai dos do argani na padua honon. Si haholongan mudo dongan mi doson dirim. Atong rak mangido gugo mahita laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami. Mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Tatopo tima dosata. Ale debata nami namarasi roha jalana badia. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami ro tujulum. Uhilala hami rikot do asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di julum.
jalahu hatopotami, tungna jot-jot do hami manibil sian aka dalanmu na badia, songon biru-biru na lilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang di halomohon roham hamatean ni aka pardosa, alai hamu baon di rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangaleosion nami, marhite-hite pangulu nami na sasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham dihami, marhite-hite panindanggion dohot hagogoon ni tondi parbadia, asa tarapul situtu rohanami mau jauho, asa patun, tigor jala daulat tami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. ICB mangaluhon akan napinilit ni debata do mamitori, isi do madabu uhum hamagawan, Kristus Yesus do nong mate, alai dadaholani, nong mulak mangolu do, jala disiamun ni debata do ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Yesus Kristus Doma nobis ajol mon sasude nani agoni simbolis dimulana hidope Yesus Kristus Raja si pangolu sasude si pujian do ibana ai asirohanai si oloan do hatana ai holong rohanai di pardosana tumanda jayani rohana be. Tatangihon ma hatani debata epistel turpuk di ari mingguon, ima sian tolu musa 10 sia, ayat sia sahat rodi 10 walu. Tajahama marsika soring. Partorang miroha haholongon tudongan. Molo digotil hamu parbue ni tanomuna, dang jadi sudah gotilomu dulu di haummu. Jaladang jadi joputomuna namar pisik-pisik di panabian muna. Parbue ni hau anggurmu pe dang sudah gotilomu. Jalaunang pola papungu-pungu parbue namar pisik-pisik di porlak anggurmu. Ikon pasobuomu doi dihalak napogos dohot dihalak dagang.
ai audo Jehovah debatamunai. Dang jadi hamu manako, jaladang jadi hamu mergabus, jaladang jadi hamu masih pa ototoan. Jaladang jadi hamu manolon natutu marhite-hite goarhu, asaunang marlea baenomu goarni debatam, ai audo Jehovah. Dang jadi rupamu dongamu manang doboonmu ugasanna, jaladang jadi pogommu upani halak mangula, pola sahat rodi manogot. Dang jadi buraamu halak nanengel, jaladang jadi bahenomu partuk Tuhan dijoloni halak nama pitung. Ikon habiaramu do debatamu, ai audo Jehovah. Dang jadi papeleomu uhum di panghuman, dang jadi hamu marnida nida buhi, palea halak na pugus, pasangap halak na sangap, ikon marhite sian hati goran uhummu donganmu. Dang jadi ho mangalap manaruhon hata makata dongamu sabangso, jaladang jadi ho hehe manidangi dopakmu darni dongamu, ai audo Jehovah. Dang jadi hosomonmu donganmu di bagasan roham, alai ikon marsipaingotan ho tu donganmu, asa unang mandean dosa ho ala ibana. Dang jadi balasonomu na jahat, jaladang jadi marsunisunian roham tu anak ni bangsom, ikon haholongomu dongamu jolma songot dirim, ai audo Jehovah. Ido sahatna, martua do aka na tumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Tamado ingotota tamparasi ni rohano, jubileum parnigotan dihita sahuriao, nunga 42 tahun naumu tahun parolo polo pondok ondina sahuriao, taolo pondengan basa naita jalo sian debata, salut do disarihon narikoti ngolutan, lando guma parsaora ikahurianaon, radot masih tangiangan masih urupan dikaon. Tahat tidakon maha porsiautai, songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopa langit dotano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabian si Anton di perbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di haup pinarsilang,
na tua tu toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, bisima ibana paimon mulak sokot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsia ditondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen aka na badia, dohot dihasisaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu do sogut daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabigi matik ting namasa di huriata saminggon. Tabegema tikting ni huriata di bagasan mingguon. Naparjolo. Guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu 20 sada dung Trinitatis dohot topik mangaramoti diri di bagasan holong ni roha. Judas sada ayat 17 saat 20. Paduahon ulaon nabadia. Hobar tu pesta ulang tahun 42 tahun HKBP Mampang Prapatan. Sadarion Minggu sia November 2025. Dipatu pado ulaon nabadia. Parmingguon dot ulaon nabadia songona somal di bahasa Indonesia pukul pitu manugut, bahasa Batak pukul sia 30. Dohot kebaktian sore pukul 10 pitu wib. Pinaboton tu akar ruas ni huriana marsahit nama sihol marulau nabadia boy mapa surat tondiri na tu parhala doik hobasan ni huriama di bagas nasi dabe. Patuluhon retret seksi perempuan di hari Sabtu saat Minggu tanggal 8 saat sia November 2025 nunga mardalan retret seksi perempuan HKBP Mampang Prapatan maringanan di Ole Suites Hotel Jalan Babakan Madang nomor 10 sia Sentul Selatan. Dohot tema kuat, anggun dan berpengaruh. Sada Petrus tolu ayat 4. Dohot subtema seksi perempuan huria menjadi perempuan yang kuat, anggun serta berpengaruh dengan membawa terang Kristus ke dalam keluarga, pekerjaan, gereja dan masyarakat. Kegiatan non diuduti Pandita Robert S. Pandiangan MTH, dohot Pandita Suryani Ida Borusihite STH. Popaton, pilihan amplop pandegaton rumah dinas Surya. Sadarion Minggu sia November 2025. Tapasat ma pelian amplop padenggaton rumah dinas Surya tu kebutuhan aka ulaun ni kelompok kerja namar perdomuan tu program renovasi. Tapasat mai ditiki marsi jalangan. Di parade do ingananna di labung ni pintu haduar. Jala pinaboton tu sude ruas nanaeng mangaleon hamulia teon manang sumbangan boy mentransfer marhite kiuris pokja na adong di alaman parpudi tikting. Palimahon persembahan kasih. Tajalado silehon-lehon sian NN marumakon bunga altar patabahon hinauli ni gereja. Tahamuleaton ma silehon-lehon nesida. Tajalo do muse silehon-lehon marumakon perlengkapan musik tu seksi musik. Imasian amata Donald butar-butar marumakon DI box 2 buah, kabel DI box 25 meter 2 buah, kabel monitor 3 meter 2 buah, kabel alat musik 3 meter 2 buah. Sian pemusik dot song leader marumakon mic sure 2 buah. Sian amata belfri Pandiangan marumakon 2 buah standing mic.
sian NN marumakon ampli monitor tipe Roland KC 150 dohot 2 buah mic Kretz Beta 50 walu. Taha muliatoma silehon-lehon nasida. Ponopon, jadwal ibadah tengah minggu, aka jadwal pertangyangan, parpunguan di parsitongaan ni minggu, boi mata taihuton hobar naung niatur honni di buku tikting. Papituhon pertangyangan week, di hari Selasa 10 November 2025, memuka pukul 10.30 wib, patu paut tado pertangyangan week di week 2, nama jabui keluarga R siadari inang boru hutajulu di konsistori. Week 4, nama jabui keluarga amang Limbong inang boru simarmata di GSG. Rap mahitama dohoti partangyangani secara khusus ruas ni week 2 dohot week 4. Pewaluhon persembahan diakoni. Di hari Minggu 10 November 2025 di parmingguan pukul 7 di bahasa Indonesia, dohot pukul 10 bahasa Batak, dohot pukul 10 pitu ibadah sore, tapatupa pelian amplop diakonia, lau mangurupi pakobesion diakonia huria. Alani tapasaat ma ditiki marsijalangan duk sipul parminggota. Pasiahon, penutupan partangyangan week dohot kategorial di tahun 2025. Di hari Kamis 20 November 2025 pukul 10.30 wib maringanan di gereja naeng patu paut tado penutupan partangyangan week dohot kategorial di tahun 2025. Alani robe mahita mad dohoti partangyangan ni namar kor week paduan suara Maranatha seksi remaja do naposo seksi ama, seksi lansia, seksi perempuan. Pasapuluhon, PHD gabungan, remaja dohot naposo AKBP Mampang Perapatan. Hobar tu penutupan partangyangan kategorial di tahun 2025 di hari Sabtu 15 November 2025 pukul 10.07 WIB di GSG neng dipatupado PHD gabungan remaja dohot naposo bulung HKBP Mampang Perapatan. 10 sadaun paheheon ama. Di hari Minggu 10 November 2025 di parmingguan pukul 10.30 wib ima pucak parheheon ama dohot tema Allah mengasihi segala bangsa. Maleaki sada ayat sada saat onom. Dohot subtema Allah mengasihi kaum bapa dengan kasih yang sempurna. Melalui pesta parheheon kaum bapa dipanggil untuk semakin mengasihi Tuhan, keluarga, sesama dan maju dalam pelayanan. Pasapulu duaon Konven Distrik Walu HKBP DKI Jakarta. Di hari Senin 10 November 2025 pukul 10 WIB di HKBP Cijantung dipatu pada Konven Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Konven ni dohotan ni pelayan penuh waktu dan keluarga, dohot keluarga. Pendeta pensiun dohot keluarga serta Ina Sarfat. Hobartusi borhat do padita reserta dohot padita fungsionalta beserta keluarga madohoti konveni. Pasapulu toluon ibadah puncak tahun transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Selasa 10 November 2025 pukul 10.10 Walu Tulupulu di Sopo Bolon, Sopo Marpikir HKBP neng dipatupado ibadah puncak tahun transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Kegiatan non nan didohotan ni Pendeta Robert S. Pandiangan MTH dohot utusan seksi perempuan. Pasapuluh paton laporan penerimaan sementara dohot persembahan kasih renovasi rumah dinas Surya pertanggal 8 November 2025 songon natar surat di Tiktikta Sederion. Pasapuluh limaon ruas Namar Sahid tabuamma di bagasan tangyakta
Akka ruas namar sahit, natades manik, pesta robet sihaan, sihol ambarita, buha hasudungan silaban, situa MG Hutajulu, Nyonya Deborah Sitanggang, Boru Sihotang, Jammer Karo-Karo. Hatani debata, pasahak madalan mutu Jahoba, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pasapulo nopon, namar ulang tahun, parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata, namar ulang tahun di bagasan samingguon, di dok hatani debata, di tangan nasiamun do gajang ni umur, jala dihabirang na do hamoraon dohot hamauliaon. Pasapuluh pituon, namar ulang tahun pardongan saripeon, parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun parsaripeon, tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan samingguon, di dok hatani debata, alai di jolo ni salhutna, masih haholongan situtu mahamu, ai dikukupi haholongan ni rohaido, godang dosa. Pasapuluh aluon parhepengon, songona terlampir, akapelean, hamaulia teon dot nasing nasojinaha di tiktingon, taidama di harotas acara nadong di hitabe. Songonima tikting ni huriata di bagasan na samingguon, tuhat tama na mamasu-masu. Marede hita sian buku ede nomor 230 sia ayat sada saat udutna huhut tapapunguma piliata sada a dohot sadabi.
Kami ini debata na sumurung sian salut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudi akamanginang. Shalom. Tanggal 6 November di bulanon na di hari Kamisi. Gokma 42 tahun huriatta HKBP Mampang Perapatan. Tapatu pado pertangyangan di Bodarina Dison di tongani huriatta. Songon na saini sosohon ni iduk ni huriatta. Ganuk Jepang ari hatutubu ni huria di patupa huriaima pertangyangan. Jalanunga tapatupai akka amanginang. Alain waeng omma parmingguat tanarap hita sudi alani pinangido ma tuhita akadongan nazonok di labukta tajalang mahu matado selamat ulang tahun HKBP Mampang Perapatan. Silakan amang inang. Ulang tahun pao 42 tahun kuriata. Mauliate ma akamang inang taingok metotong tutik kinarojala tongdo disosohon huriata asa ganuk ulang tahun di patupa ulaon nabadia alani ihut anon duksipul ibadah tahun pertangyangan permingguata patupota do ulaon nabadia nang akadongata na retret noeng di Sentul dohot donasida marulon nabadia dalam rangka ulang tahun ni huria. Alani akka amang inang jamita di minggu tu sadarion nanaing si paihuti hutota kujahama dihita sian Judas sada ayat 10 pitu sahat ro di ayat 20 akamang inang beta adong jupak kita panuraton ni buku Judas dak pola di surat biduna alai pitor langsung misalnya Judas 10 pitu sahat 20 ninna unang pola herak kita memang somal dotong ala hola sabiddu deibana pitor langsung ayat nai di surat ton jemula dong jupak kita songoni unang pola suku-suku berohatta teh kamanginang hujahama dihita alai hamu akka kaholongan ingot tamu mahata akka naung ni lubbahon ni akka apostel ni tuata Yesus Kristus ai didok nasida do tuhamu di akka ari perpudi Roma akka si pangicahi akka na mangulahon hahi sapon hazahaton ni roha nasida be ima akka pamula-mula mangulu donian alai dang martodi alai hamu akka haholongan pauliuli hamu madirimu na di atas haporsyamu na nabadia situtu jalak martangiang di bagasat tod di porbadia ramoti hamu madirimu na di bagasan holong ni rohani debata mai-maima mahamu di asini rohani tuhata Yesus Kristus asa sahat hamu tuhanguluan sadiling-lilingna azari hamu ma akka naganggu rohai palua hamu manasida rapas samuma nasida sian api marasini roha mahamu di nadeba huhuk mabiar hagigihok kamu ma nang abitna naung ni ramunan ni sibukna alai hasangapom ma di maaf ulat ni 20 ulahi palua hamuma nasida rapas hamuma nasida sian api marasini roha mahamu di nadeba huhut mabiar hagigihok kamuma nang abitna naung ni ramunan ni sibukna olat ni ima sahatna huria nakinakolongan di bagasan goar ni tuhata Yesus Kristus molo naking tasunggulot tanggal 6 November ima ari hatutubu ni
huriatta alai di bulan November di tanggal 10 walu di tahun 1970 walu. Berarti ada orang sujongjong dope huriat tahun nate. Adong doh ya sada namasa 112 halak manginum si inumon di bagasan pemahaman laho paimahon haroroni Tuhan Yesus Kristus. 112 manginum lubi tahena manginum alai 112 mate masal. Aka namar ningoton pasti do tekas di boto ate isi mana mengajar honi jala buasa songone buido ningot tamok kamang inang nama saya di Amerika Selatan di kota Guyana. Ingatkah amang inang jala nama ngajar honi Padita Jim Jones didok nasida songonon naro nama ibana naro nama tapara di madirita tahinum ma pas songon perjamuan kudus na biasa dipatupa di tongani huria sedemikian rupa rap nasida manginum sa gadak ma 112 halak mate ditelusuri ternyata nani inum nasidai nunga dicampur dohot sianida. Amang inang imas ada ajaran memakai ajaran Kristen sedemikian rupa yang biasa kita lakukan, tapi itu dimanipulasi. Ya, do Jim Jones mate baritana di sini. Alai nata pasti itu adalah ajaran sesat yang berkembang di dunia nong maju dengan memakai kebiasaan nihala Kristen. Hiadora tabigi padokan daksi pakeon hata di bata daksi pakeon hata Allah sesama kita madok songoni alai didokon ikon pakeon Yahwedo dangbui Elohim ninna. Nah alani akamang gaur masanga itonga-tonga ni persauran ni halak Kristen tahun 80-90-an. Bahkan digati sudi dibelih ya di hati Indonesia ngota Batak daksanga yawan nasida hati Indonesia tidak ada kata Allah lagi dalam Alkitab. Sedemikian rupa hebatnya. Amang inang tayingok doratonga teh dang bui pakeon ulos satu sonari serong dupe nama ngorai iya teh. Ya berkaitan dengan budaya. Yorai nasida. Jala di nani azarhon nasidai sasitongna lau memberangus halak Kristen Batak doi. Supaya kita juga hati-hati memahaminya. Jedang kolan ulos saju nanaing di berangus alai keberadaan ni Kristen Batak yang punya budaya Batak tentunya. Lalu mau dicerabut dari budayanya sedemikian rupa. HP budaya itu kita pahami adalah anugerah Tuhan yang bisa kita pakai untuk mengayomi, membuat sukacita, kebahagiaan bersama. Ra adong dope akka amang ditikina perpudion akka nama persualhon padohan Trinitatis. Wahibatian di media sosial taringotuson. Kola sada do na menjadi inti persoalan dangadok tersurat di Bibel ninna. Ya isi madok kona dok tersurat Trinitatis di Bibel. Alai hakikat Trinitatis adong. Tapi itulah amang inang sakap nasida sakat laho manggauri memula-mula di tonga-tongani persauran ni akka halak Kristen. Alai nuaing Roma
surat ni si Judas. Ada pete jota he, si Judas ni ngosotong laur hatta tu si Judas Iskariot tete. Alana Judas Iskariot. Ba dangai hapor siayo be tu hatta Yesus ni ngumma. Dangai hapor siai be ya sedemikian rupa ujung nagabe. Taingot buha ujung ni ibana. Atong ise don Judason memang nagudangan namar gor si Judas di partikian manang zaman Yesus. Alai Judas yang dimaksud di sini molo tabereng sian ayat sadani turpuhi didok memang dison au surat ni si Judas na poso ni Yesus Kristus ya hata na poso omro olo mabay nakilau pikiran na Judas Iskariot alai adong mahatorangan na berikut anggi ni si Jakobus na nidok na ima saudara Yesus anggini Tuhan Yesus. Berarti Judas adalah anggini Tuhan Yesus. Alai tabereng jo Judas on amang inang daktori do ibana auma saudara Yesus auma anggini Tuhan Yesus dang inna ya si harus nabui do hononna alai do ibana hando tahe saya Judas hamba Yesus na poso ni Yesus. Itulah perendahan hati dari seorang Yudas. Jala surat naudak pula gejang idunak kena tataringoti ijepek do alai didok isinya seperti petir di tengah malam. Hiado petir di tengah malam tabigi akka amangina singkat tajam dan ini yang perlu membangunkan menyentak sedemikian rupa lau pakai hehon roha pakai hehon partudion di tonga-tongani ngulu sinuai. Didok ibana ala masa di tonga-tongani huria na perjului ngarowe akka ajaran-ajaran akka pengejek-pengejek didok disi nanaing mamula-mula nanaing pabadahon akka ruas ni huria na perjului dan terutama waktu itu adalah mulai pengaruh gnostisisme ina mengandalkan parbinotoan molo sosia turoham kalau tidak logis menurutmu tidak masuk logika itu tidak benar baru diperhadapkan mato taringot tu Yesus Kristus taringot tu hadi bataun namanang atuhanonna sona sosia itu bagasar roh bah inna kan anak sitongi atau nasi tongah do bah itu pikir atau betong itu kan itu ciri-ciri gnostisisme na mengandalkan pikiran dan ini tetap berkembang amang dakolan na jului di jamat tanuaing pi berkembang do na songonon alai disima roh surat manang sapaan tu nasida asa nasida tetap teguh tapi bagaimana membangun supaya teguh nah itu yang mau kita ikuti kemudian alai taingok jo amang inang orang-orang yang disapa oleh Yudas di sini sesuai dengan ayat 1 lanjutan dari yang saya baca tadi didok di sisa sitongna adong tulu identitas ta akka amang inang naso bui halu pahonotta pabua argado kita di tuhattai ahamai didok madda potton akka namarpili yang terpilih akka haholongan di bagasat debata ama yang dikasihi jala niramotan ni Yesus Kristus yang dijaga Yesus Kristus kita adalah orang-orang yang terpanggil dikasihi dalam Allah Bapa dan dipelihara untuk Yesus Kristus dipanggil dikasihi dan dijaga wah hebat amang inang ya dijauh kita aledak sekadar dijauh ala ni holong ni rohani di bata jala dijaga dohita ini yang sangat berharga yang kita harus ingat dan pelihara dalam kehidupan kita si alani holong nai alani holong ni tuhatai disido ubaina tergerak rohani akana porsea songo si Judas paingoton akadongan nana porsea di tonga-tongani pergumulan songonido nang sitirota akka amanginang ala akka na pinilit do kita akka halak na di asihi de batado kita
akan diramoti debatado kita juga seperti Yudas akan tergerak hati kita untuk menyampaikan kepada orang-orang lain na tabereng saporsiaw do kita alay gudang gangguan gudang akan namangga amanegai nuaing mamula-mula sedemikian rupa asa aktif kita di si jala kita sadiri pe di jo asa tong kita memelihara diri nuaing amang inang dung taboto songoni ahamananaing si parhonot tasyat turpuk naung tajahanaking perjulu lupakan penggoda meraga mati akamanginang aka contoh na ngatawain nakingalay tor adong lora songon na lau pikirat ta penggodaon tu sebutan na aga-aga zonok nuaing manang sedang marak di sekitar tak menggoda boido om menggoda roha asa terkait tu orang tertentu boidoon penggoda asa terkait kita tu kebiasaan tertentu manang na tren nuaing manang aka permainan hiburan na ditawarkan dunia lupakan penggoda tapi ingatlah firman ini bisa kita baca di ayat 17 sampai 19 ingatlah akan apa yang telah dikatakan oleh rasul-rasul Tuhan kita Yesus Kristus. Ingot tamu ma akka nong pinasahat ni akka apostel ni Tuhatta. Molo di sada Petrus 2 Petrus 3 di ayat 3 tong dipaingot dakholan akka apostel. Alay dohok dok ka panurirang akka nong pinasahat ni panurirang. Panurirang memang gumudang di padan na rubi tabereng apostel di padan na baru dung di zaman gereja dak panurirang dang apostel najupak kita bebek sebutannya alai akan naposo ni Tuhan ni namakubasi hita di tonga-tonga ni kuria ingot kamuma akka naung hinatahon ni akka perjamita di tonga ni kuria alai hamanat tok kamu amang inang tetu dang asal perjamita ala gudang do tabigina king contoh perjamita maaf amang itu paguyuban Jim Jones dak sadari ini kumpulkan dak sadari noni saya pikir ada 2 tahun barangkali dia membangun paguyuban sampai ribuan orang dan sasarannya adalah orang-orang yang punya masalah sedemikian rupa dikumpulkan di satu tempat lalu dibina sedemikian rupa enak sekali kedengarannya karena yang diajarkan memang seperti firman Tuhan sampai naking lau paimahon haroroni Tuhanina mahita taparadima dan itu dilatih karena saya baca bukunya ya buku Guyana itu sedemikian rupa dilatih luna sida nganeng rotu hatai marpungu hita ayo minum hita minum alena minum nasida itu tiki dengan dong dobe dicampur dengan nasi dilatih muse sedemikian rupa sampai akhirnya bui ribuan orang sekali minum dak pula curiga be tu ahana ni inum nasi amang hal nasongoni pe hiadu tabigi di dia tahe di Bandung do teh iro tahe di Bandung do nama dok neng Roma Tuhan ini nai iya alai akhirnya digrebek oleh ise tengok do amang digrebek polisi kan ala ajaran sesak donen ajaran nasi. Nah, lupakan penggoda. Ingat firman Tuhan. Ingat apa yang diajarkan oleh baik nabi juga rasul juga para pembina rohani di tengah gereja kita. Kata ingatlah, ingat hamuma on dakolan sekedar memutar kembali memori amang tetapi mau menghidupkan kembali kebenaran yang pernah diterima tetapi mulai pudar itu na paling perlu dison alani mononak kita hataya dong misalnya soal trinitatis yang digugat ayo kita bicarakan dengan baik trinitatis itu apa tabuka konfesita amang ya adong do konfesi di hita laho patorakoni asa kuat besikta
Molo adong na menggugat baptisan anak yang tidak beriman katanya. Si anak ketika dibaptis belum tahu katanya. Oke, buka buku kita manang pangajariota mulak tu hasitongan bohado tutu taringot tu baptis anak supaya kita benar-benar tahu apa kebenaran yang diajarkan oleh firman Tuhan, termasuk doa ke hal-hal na asing natadokon. Bahkan adong doratok pengajaran nasa itu tok taingot na mengajar homadokon ya, kalau beriman di dalam Kristus pasti akan sejahtera, pasti akan makmur. Kata makmurnya yang paling berbahaya. Sejahteranya bisa saja untuk umum. Alemulidok makmur itu berkaitan dengan harus memiliki harta yang lebih ido dipahami. Alay taingot jo. Hiado tehe diazarhot tuata Yesus ikkomamora dalam materi kita. Hiado di Tuhan Yesus naso adong penderitaan di tonga-tonga ninguduta. Justru Yesus banyak mengatakan, ya pikul salibmu. Salib itu kan tantangan, rintangan sedemikian rupa. Di rumah tangga ada salib. Mula adok salib di rumah tangga, Tuhan Yesus katakan pikul. Mula didok pikul berarti ya kamu harus bertahan di situ, tapi undang aku, undang Tuhan, Tuhan akan menolongmu. Ido dia zarhot Tuhan tatu kita. Dak pitor, wah borak na yon yotor tadi kurupani songoni kan. Sedemikian rupa bukan. Nah, on tu taingot hatani tu hatta taringot tu si. Unang tu akan namasa, tu akan na tren tabering. Oh, oddo namasa nuaing, oddo nuaing na dilubba zolma, oddo si hutonon gabi taruh rupani tidak. Yang harus kita ikuti adalah apa yang Tuhan katakan dalam firman-Nya. Jala oddo sasitongna ya halubian ni halak Kristen Protestan amang inang. Martin Luther mengatakan kembali kepada Alkitab, atau dia katakan dengan bahasa Latin sola scriptura, Bibel holanido, dangadong na asing. Makanya dia terjemahkan Alkitab itu dari bahasa Latin yang umum waktu itu, bahasa Ibrani, Yunani, harus diketahui oleh jemaat, diterjemahkan ke bahasa Jerman. Lalu kemudian sampai sekarang diterjemahkan ke semua bahasa. LAI, Lembaga Alkitab Indonesia, menerjemahkan ke semua bahasa-bahasa daerah. Saotik pemakai bahasa daerah ini sekarang kita terjemahkan supaya benar-benar Alkitab itu bisa dipahami dalam bahasa masing-masing. Lalu amang inang setelah kita mengingat didok mamuse lanjutkan dengan membangun diri. Di ayat 20-20 sada. Hujahajo, bangunlah dirimu di atas dasar iman yang paling suci dan berdoalah dalam Roh Kudus. Di Hata Batak didok ayat 20 alai hamu akka haholongan. Pauliuli hamuma dirimuna di atas haporsiaumuna nabadia situtu jala martangiang di bagasan todi porbadia. Bangun diri, pauliuli diri. Alai pauliuli diri amang inang dakkolan na mirias rupani, dakkolan na mabayan ahado garyo tahe inang gorna natubuhion. Ahado garna natubuhi. Ya. Natuari di Sentul ala rak dohamido aka inatana retret aka inang retret ya di dok nasida perempuan yang kuat anggun ya, kuat anggun dan berpengaruh, kuat dan anggun ya, benar itu diharapkan. Alai hata anggun nai unang salah muda angguni sotung dipikir rupani holan anggun di luar, holan anggun ya dalam penampilan saja. Tapi itu harus ingat di 1 Petrus 3 ayat 4 itu. Dakolan perhiasan di luar, tapi harus dari batin. Sian roha menang sian jolma perbagasan. Itu yang harus kita bangun sedemikian rupa amang dan inang di tonga-tonga ni nguluton.
kita harus bertumbuh secara aktif dalam iman. So na didok nak disi martangiang, iko martangiang dengan dang boy berhenti sesaat saja, alai ikut terus menerus continue. Amang inang sejupang dosongonon alai dakki tahun. Molo adong dijadwalkan nang majaha Bibil sian mulai sada Musa sampai tu pangukapon ya mulia te dia kenong berhasil majaha sudina rupani. Alai adong do deba ngadijaha ya holak kejadian. Lau masuk mamuse tu dua Musa. Dang binoto mang nabahat terus na terganggu mahuruha mang narung dia rupani. Ya dang dingok be olak ni dia nong mijaha. Non. Lau manurus semuse ngai dia tahen dang ibo to be muse. Laho manurus sebibah ina muse atau kulakon mana diulakon. Alitong muse ya terulang muse hal yang sama. Akhirnya dakya sampai salose. Amang inang yang diinginkan oleh Tuhan bukan sesaat, bukan hanya semangat holan satokin alai ikon naing terus ido nadidok disi. Alai sahat mahita mamereng muse di padohan na paduahon, peliharalah dirimu dalam kasih Allah. Omat nagabe odolan ni jamita di minggutta sadari ramo tihamuma dirimuna di bagasan kolong ni rohani debata mangaramoti diri pelihara sian hata hebirna teresete lapatanna jaga dengan hati-hati seperti menjaga harta yang sangat berharga. Di bayan Tuhan Yesus duhya tudusan ya disi artam disido roham. Nah ini menggambarkan mulut tahilala artai arga saya tu sido perhatiatta. Ingat tamu dona yang artamuna amang inang dijabu ya sotuk tu sido lau rohamuna. Alai somalna mulo adok artana songoni saya tu sido pikiranna. Nuaing kita coba tinggalkan arahkan. Menjaga ya dengan hati-hati, dengan keseriusan ido mulai diok nadison pelihara. Molo diok memelihara molo songoni berarti dang boy amang inang ya songon api na mitop ibana alai ikon terus menyala. Molo topu mitop hulum dak sitong na pauli diri dak sitong na memelihara dirina. Molo topu semangat na patah so dak sitongi na memelihara ya alai ikut terus do. Adok petantangan, adok pepersoalan alai tetap ibana adong semangat na di tonga-tonga ningun. Na paduahon lau dorohat tanak itu epistel molo didok rupani pauliu diri mangaramoti di bagasan kolong ni rohan debata. Di epistel naking di patorang do asa tajamotton ya pabahenat tatu akka dongan na humaliak kita. Baik tok kana fokus manak songoni do akka zulman asing pe manak kita rupani ya punya adong akka na poso sotung tabuat manang terlabak taleon akka na patut tu na posotta. Anak gajian misalnya kan sotung terlabat inna. Itu mau mengatakan idok nakip ya memelihara dalam kasih Allah ngadi haholongi debata kita alani kita pe memelihara diri kita ikut tong ingotota na di bagasan holong nai do kita. Holong nai kan tanpa pamrih doe. Dilehot tu kita. Atong kita pe songonima. Lahok maraduk pun akka dongan na asing tanpa pamrih. Kita harus berikan dengan ya sepatutnya itu harus kita berikan kepada mereka. Alani memelihara diri ikon jamot kita di bagasan holong ni roha. Jala ingotota ikon pada otta akka na mangalo mangela-ela hita nak kiningani. Bagian na perpudi dung ta pelihara dirita, dung ta jamotto dirita. Sotong tinggal holat di hita akka manginang. Holong ni roha ni debatanong sahat tu hita dang bui holan di hita sadiri.
Holong ni rohani debata dang bui holan milik tasat diri. Alai didok adong dope dongam mudisan naung ragu-ragu nuaeng. Ini tadi konteksnya ajaran sesat mulai adong masuk tunasida. Adong neragu-ragu, adong naganggu rohana. Buido tazaha amang buhini akkahala neragu-ragu. Molo pajupak kita ada seseorang, ya memang anggo baru pajupak kita maul doi. Alai molo adong dua tulu hali tatabere buhina buido taboto halakna adong persoalan na manang nadang. Alai didok ison nak kiningan molo adong akkana songoni amang inang ya bere kamujo ayat 22 hujaha musiate ajari hamuma akka naganggu roha unang tahat dirim amang ipasobu akka naganggu roha. Tapi kita harus keluar dari diri kita harus mau mengatoi pasahatom mengajari unang ganggu roham. Ya tentu dalam percakapan langsung dak songonira amang inang teh. Bah, jalangot tado ibana, senyupi tatu ibana. Kan itu kan? Baru siapa kata heto teta boto maahan sedang dialami. Itu yang harus dilakukan oleh orang yang memelihara diri. Jadi sotung butiru pa dengan saya tanggap ngasih tong biau ningon daw. Tapi kita harus mau untuk mengajar orang yang neragu-ragu akan naganggu. Baru di ma pelua hamuma nasida. Rapas hamuma nasida sian api. Marasini roha mahamu. Nasugutan kujahadu sada hatorangan ni donga pedita soal nama rampason alai tuduh sadda songono didok gebaranna adong masada danak manotik api manotik memantik gitu ya nyala ibereng omakna tetu omak nokem memering sotung gabe terbakar anak kon tap itu yatuk tangan naon asa madabu api isiat tangan molo pakilalannya anak nei mamaknya hiraran bertindak ahadu teh muruk keras ya gala mungkin molo istilah naik budu naik kadi erti ya alana budari arung kepada songoni ipu kuliah anak no makna songoni jadi ro anak amak neman dokang goje bunai ya sadu kadi erti amang inna wah sekedir teh lihatlah anak saya mukulin saya katanya ada satu ngacanda dia naik nera kan ima pikiran ni anak nak molo nak kita bereng di son alai anggo inatai ahadi bagasar rohani amang inang ketika dipukul tangannya anak nai madabu api ahadu pikirannya makna dan itu yang mau kita lakukan amang inang asa unang madabu ibana asa unang terbakar ibana asa unang mago ibana akan nagagu na ragu-ragu ya guga pikiranna domu tu akka pemahaman rupani alai ta atoi disi maka dia akan terselamatkan sedemikian rupa amang inang tindakan nasongono rapor ludo kita mengulahon nasongoni amang gereja yang bertumbuh adalah gereja yang mau ya mengajarkan pasahaton akapuda nauli tu akka donganna asa bui khot nasida hata honok kudu amang inang bison 42 tahun makuriat tengah merdalan sehetong-hetong manatuari rap kami do inang lautu sentul bah pas ate HKBP Mampang Perapatan lahir di 83 au mulai padita praktek Juli 1983 dan akan berakhir di 2025. Hupar roha masih demikian rupa, hubigi eka amang inang. Adong dolas ni rohatta, nuaing tulu hali ma ibadahta setiap minggu. Inang parok kamu ibadah sore tai tabba gudang do halakna manangdang. Budu tabering sian statistik na di warta jemaat. Alela songonido dang kholan jumlah di
ibadah, tapi jumlah hita na ro beribadah pe las roha. Apalagi songon nasugutan, bah ngalau akka inata retret, alai lumayan do toropta. Jala songoni manyang di ibadah siang pe songoni semakin bertambah. Alai buasa bui songoni keyakinakku amang inang ala olo kita mangatoi akadongata, ala olo kita mengajak akadongata. Jala ope jauh-jauh don akamang inang molo adong siap kita naneng maringanan nama di Jakartaon alai dang dope adong huriat na menetap di nasida ingananna molo zonok betuson barak mahita di son ate amang inang asa semakin las rohat tatong di pertumbuhan na saling mengayomi di tonga-tonga ni perkembangan na masa nuai. Alani akka amang inang ta jaga homma dirita bertumbuh mahita do denggan jala tayong matutong nama ima-ima do hita di asini rohani tuhatai lumubima di harorona na parpudi. Ano jakono tama parpadanan na badia. Au sosohon naking alasan na buasa mar ulaw na badia hita kamangina. Singototta asa totong do ta ingot ido didokon ta ingot tuhat ta Jesus naung dihita. Jadi ketika marulaw na badia unak kolan haso malabuti alay ta ingot ma Tuhan itu mengajar konon asa huingot ibana. Mulu huingot ibana berarti au bertumbuh di bagasan ibana. Tuhan tama totong namar guguyo kita saluhuna. Amin. Mauliate madiho ali di bata amanami. Ala ni holong ni roham dipilit hodo kami. Dijaga ho di ramotoko do kami di portivion. Imam marhite na totong di pengot ho kami ali Tuhan. Nasay adong akka pamula-mula. Nasay adong akka ajaran-ajaran sesat. Ali Tuhan. Parguguy mahami totong di bagasat to dimi. Asa mulak kami tu hatam naung pinatolhas ni akka naposom. Akka panurirang, akka apostel, do akka amani huria. Asa hu ingot hamitong hatam naung tarsurati. Disido ujahan nami oleh Tuhan. Lako memahami akka namasa di sekitar nami. Atong lampatugu maparsoran nami di tongani huria. Lamparinggas sami muse manosoi akka dongan na adong namarganggu ni roha. Mauliate madiho Tuhan. Pasahat tami makaulon nami sa minggon tutangamu na badiyay. Ramoti pasu-pasu kami mangulahon na Tuhan. Asa totong makorholas ni rohay di kami jala hasangapon di guarmu na badiya. Nang akka parsauran nami di tengah minggu. Marhite pertangyangan wek songonido akka kegiatan ni kategorial. Ali Tuhan paringgas rohanami marsaur do akka dongan nami. Jala marhite-hite akka kegiatan ni lam takas di kami khatam. Asima roham ali Tuhan. Hutangnya kok kami do akka dongan nami na di bagasan parsahiton. Amang natades manik, amang pesta Robert siahaan, amang sihol abarita, amang buah sudunga silaban, amang situa MG hutajulu, inang nyonya Deborah si tanggang buru si khotang, songonido amang jammer karo-karo. Ali Tuhan say homat tong namang ramoti mamasu-masu nasida, lehon tugu ni roha makirim di ho, asa marhite-hite pos rohana le Tuhan diak kabasa-basam, lumubi madi hama lumon ni sahid. 20 sadakhala dongan nami merulang tahun kelahiran samingguan. Tuhan pasu-pasu nasida, patugu roha nasida, asa totong dilas ni roha pertambahan tahun ni makirim siakko akan nauli nadenggan. Saya patugu roha nasida totong jakka ulaon di tongani huria. Songoni opak rumah tangga namar ulang tahun pernikahan. Ali Tuhan marhite-hite nadi ingot nasida pertambahan tahun pernikahan
asalam tugu marohana sida di rumah tanggana, di ingok nasida padan nahina tahun nasida le Tuhan, hatiha di pernikahan jala totonga le Tuhan, patugu pasau rohana sida di akka ulaun di tongani uria. Mauliate madi huale Tuhan nami, sahatu tangamu manang parupuan uriam sian hakai mang perapatan, napatu parretret noeng di sentul pasu-pasu nasida saluhuna. Tolhas di bagasak kahipasom musiale Tuhan mulak tu Jakarta. Asima roham, sahatu tangamu ma nang hami pesadarion, disudi akaulan sosial. Asa marhiti-hiti ale Tuhan tetong marsangap guarmu nabadia. Hupuji hami maho di bagasan anakmu Yesus Kristus sihoko pami. Amin. Taparade mapiliatta jala tapasahat hatiha maredde hita. Edita sian nomor 380. Ali di bata aman nami nadi banua gijang, odo harorwan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, do nasa uli basa nama uli utus. Upasahat tami masian na nilehom mitu kami pilihan nami tuho, sa jalo megabi uap na khusus di jolom, pasu-pasu may jalar ramoti, asa huparhasyak kami pilihanon, pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asala putadahami gudang ni silehol-lehom mitu kami, asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehoni tadi
Benua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai sauk malomoni roham di banotongon songon na di Benua Gijang. Leo matu kami sadarion hanguluan siapari, sesa madusa nami, songopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unak kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo dona puna haraja dohot hagogo rodi Na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus jalo hamu ma pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ko. Disodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasorkon madamena tutodim. Nungasipul parmingguata alai taparadi matong rohatta tulon nabadia hira-hira 5 menit ta pahobar ma parhudulta asa zonok tujuluon.